إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، أشهد أن محمدا عبده ورسوله خاتم الأنبياء والمرسلين. وصلى الله تعالى وسلم على رسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم وإياي أولا بتقوى الله تعالى، إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. Хьалха сайгий деш доккха шуьга весет ду ас баккъала Делах кхерарций, Далла муьтӀахь хиларций, баккъала АллахӀ Делах шех кхерчарций, дика хилчарций цхьаьна ву иза. Дала боху сийлахь хилла долу Къуръан чохь: نعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. Хьехам бе, баккъала хьехамех ийман долуш болчу наха а пайда оьцу. Дала гӀо шен пайденна хилла долуш долу хӀума хьаха а деш, цунах пайда оьцучарех дойла вай. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьана дийнахь ша сахьабашца волу заман чохь вай хьехамехь чӀогӀа дукха далош долу хьадис ду хӀара. Вайна массара а чӀогӀа ойла а йина, хаза нехан санна чӀогӀа цунах шех пайда эца безаш хьадис ду хӀара. Сахьабашца ша волчу хенахь аьлла цо: «كل أمتي يدخل الجنة». Шен умматах болуш болу нах берриге ялсамани чу гӀур бу-кх аьлла. Массарна хазахетар дерг ду-кх иза, гондахь болчарна хазахетар ду-кх. «إلا من أبى», аьлла-кх пайхамар, оцу ялсамани ца ваха дуьхьал ваьлла воцург аьлла. Массо а цецваьлла, шаьш цецдолурх терра сахьабаш, вай ялсамани ца езаш мила хир ву теша, ялсамани чу ца ваха дуьхьал ваьлларг мила хир ву теша аьлла, хаттар дина-кх цара: «فمن يأبى يا رسول الله», хӀай Делан элча, мила ву те и ялсамани суна ца еза, оцу ялсамани чу ваха суна ца лаьа аьлла, цунна дуьхьал ваьлларг аьлча, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, делла хилла долу жоьпе хаза нехан санна чӀогӀа самаве езаш ву-кх вайн. «من أطاعني دخل الجنة، من عصاني فقد أبى», аьлла-кх пайхамара. Ша бохург деш верг, шен суннатана тӀехь возуш верг а, и ялсамани езаш верг а, и чу кхочур ву. Ша бохург ца деш верг, шен суннатана тӀехь ца возуш верг, и шена ялсамани ца еза аьлла дӀатоттуш верг ву аьлла. Оцо вайн гойтуш дерг хӀун ду? Вай я беш хилла болуш болчу некъехь а, вай лелош хилла долуш долу хӀуманех а, вай пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, масал хилла цунна тӀаьхьа даза дезаш ду. «لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة», боху Дала. Баккъала а цу Делан элчанех, Ӏалайхиссалату вассалам, хаза хилла долуш долу масал ду шуна боху. Массо а хӀуманех вай цуьнгара масал эца дезаш хилча, вай цуьнга хьовса дезаш хилча, вайна Ӏама ца дича, вай еша ца ешча, я вай ла ца доьхча, муха хуур ду вайна иза? Хууш доцуш долу хӀуманна тӀаьхьа дазалур ма даций. И вайна цкъа хьалха хаа дезаш ду, хиъчул тӀаьхьа, тӀаккха тӀаьхьа даза гӀерташ а некъ лело безаш бу вай. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, иштта шен цхьацца хьолашкахь шен сахьабашца ша волчу хенахь, далийна дуккха а хьадисаш ду «خيركم» олуш. Шух гӀоле верг мила ву хаьий шуна олий? Шух гӀоле верг мила ву хаьий шуна олий, дуккха а хьадисаш ду, царех цхьа дерш далор ду вай. Дерриге цхьана метта далийна дац уьш, шен-шен хьоле хьаьжжина далийна ду уьш пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. ХӀунда далош, хӀунда олуш хилла пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, тоба йолу заман чохь шух гӀоле верг ву шуна олий? Массаьрга масал эцийта, гӀоле хилла волуш волчуьнга масал эцийта. И гӀоле верг со хилахьара ала вайна лууш хила дезаш долу дера бусалба динехь, массо а шен ийман тада гӀерташ къахьега дезаш волу дера, массо а ялсамани чу ваха гӀерташ къахьега дезаш волу дера, пайхамар вай сутара деш, вай сутара хилийта билгалдина уьш. Царех цхьаъ ду пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам: «خيركم», шух гӀоле верг, «من أطعم الطعام», яам яош верг ву шуна аьлла. СагӀина хӀума луш волу, мискачу нахана луш хилийла иза, я шен гергарчарна, я шен куьпехь, комаьрша хилла волуш волу стаг, шен аьтто балахь, шен аьттонах терра нехан кийра бузош хилла волуш волу стаг, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, и гӀоле ву шуна аьлла. Вайга и лела а дайта, вай цунна тӀаьхьа а дазийта. Цул тӀаьхьа аьлла пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам: «خيركم», шух гӀоле ву шуна, «ألينكم مناكبا في الصلاة», ламаз тӀехь белшаш кӀеда ерг аьлла. Хьо ламазан дӀахӀоьттина заман чохь вайна ма-хаъара, вай юкъахь хераванаш йолуш тӀе хилла дӀахӀуьтту вай. Юкъахь цхьа жима хераво хилла, цхьаъ ван а веана юкъа хӀотта гӀоьртича, и ца везаш, и дӀатоьттуш гӀехь цуьнан белшаш еттийти аьлла хеташ хила дезаш дац вай. Шен ницкъ кхочу барамехь юкъа тарвалуьйтуш хила дезаш ду вай. Ламаз тӀехь вовшийн новкъарло ца ян гӀерташ, нагахь санна шен цхьаъ юкъа веана шен гатто шен нисъеллехь, и шен гатто хилла йолу хало шен хаа а ца хоуьйтуш, ламаз тӀехь чекхволуш хила дезаш ду вай. Цундела пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, и халахетарш вовшийн вайга ца дайтийта, гӀоле верг ву шуна аьлла, шу ламаз тӀехь жамаӀат чу дӀахӀитта Ӏаш, шу уллехь волчун царна хазачу гӀиллакхехь чекхволуш верг. Цул тӀаьхьа аьлла пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам: «خيركم», шух гӀоле ву шуна, «من يرجى خيره ويؤمن شره». Нагахь санна шу дикане нах дог догӀуш балахь, шу вонах нах маьрша балахь, шу диканаш ду шуна, аьлла пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Хьан гондахь болуш болу нах, хьан гергара хилийла иша, ли хьан лулахо хилийла иша, ли хьан накъостий хилийла иша. Дукхахьолехь хьоьца царна Ӏотталуш болуш болу нах, цара хьоьгара дика хӀума долуш гуш далахь, хьоьгара дика хӀума долий хууш, хьоьгара дикачу хӀумане иша сатуьйсуш балахь, хьоьгара вон хӀума ца долий хууш, хьоьгара хӀора вон хӀуманехь иша кхоьруш бацахь, тӀаккха хьо диканиг ву хьуна боху. Нахана юкъахь, шорта нахана юкъахь гӀоле верг ву хьуна хьо боху. Ай, вайгара дика долуьйтуш хила дезаш ду вайна гондахь болчарна. Суна лаьий, суна ца лаьий и доцуш. Соьга элар, соьга ца эларий ца бохуш. Хьан хиларх тера хила везаш вац шариӀатехь дӀа. «ادفع بالتي هي أحسن», боху Дала Къуръан чохь, хьайга хьан муха хилла а ца хьоьжуш, хьо дӀа дика хила боху Дала вайга. Вай дӀа дика хила дезаш ду. И дӀа дика хуьлуш хилча бен, хьоьгара дика хӀумаш дӀадевр дац. Хьо цхьамма хьайга цхьаъ аьлча, ахь дуьхьал шиъ олуш хилча, хьо жӀаьле хьеца воьдуш ву. Хьайгара вон долуьйтуш хила везаш вац хьо ницкъ кхочу барамехь. Хьан вонах маьрша хила безаш бу нах. ТӀаккха хьо диканиг ву хьуна, аьлла пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Цул тӀаьхьа боху пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам: «خيركم خيركم لأهله». Шух гӀоле верг а шайн хӀусам чохь гӀоле верг ву шуна, аьлла. Шен хӀусамненаций, шен доьзалцаний. ХӀокхахь лууш дерг хӀун ду? ХӀокхахь лууш дерг оцу хӀусамнанна, оцу доьзална хаийта дезаш дерг дӀахаийтар, Ӏамо дезаш дерг Ӏамадар, цара царний дика хилар, церан хьакъ эшаш ца дар. И хьан доьзал бу, хьо коьрта да ву, хьо хӀусамда ву, хьо тоьлар ву, хьайн лаамаш царний дӀа а ца лелаш, хьайн лаамаш охьа а тихкина, хьо хӀусамда вуй хиъна, хьо «كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته», аьлла пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, шу хӀоранна цхьацца хӀуманна тӀехь Ӏу ву, шу хӀоранна шайн Ӏуьналлех лаьцна хоттур долуш ду шуна аьлла. АллахӀ Дала жоп доьхур долуш ду. И шега жоп доьхур дуй хууш, шен хӀусам чохь уггар лахарниг ду-кх, неганиг вай дуьйцур дац. ХӀусамненца долчунах жоп доьхур ду вай, доьзал хьокъехь долчунах жоп доьхур долуш ду вайга. Цундела шен бакъонаш ларъеш, церан бакъонаш ларъеш, шена хӀун мега, хӀун ца мега хьожуш, царна да цӀа вогӀучунах кхоьруш хила дезаш дац бераш. Кхоьруш хила дезаш дац. Даха озадала дезачу кепара озалуш хила дезаш ду, эхь-бехк долуш. Эхь-бехк долуш озалуш хила дезаш ду бераш, кхоьруш хила дезаш дац. БӀабо йогӀуш санна, чохь дистхила а ца даьхьаш хила дезаш дац доьзал. Цундела пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, вайна билгалдина, шайн доьзална а чохь а дика верг шух гӀоле ву шуна аьлла. Цул тӀаьхьа боху пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам: «خيركم أنفعهم للناس». Адамех гӀоле верг а нахана вовшийн пайденна алсам верг ву шуна аьлла. Наха царний долуш долу хӀуманна алсам пайденна верг и гӀоле ву шуна аьлла. ХӀокхунах лууш дерг хӀун ду? Вайгара дала йиш йолуш йолу диканаш вайгара долуьйтуш хила дезаш ду-кх вай. Вайгара нагахь санна цхьа вай дикане нах сатесна балахь, вайга и дика далур долуш далахь, и дика деш хила дезаш ду вай. Цхьаъ, шиъ, кхоъ хӀора денна гуллуш ду иша. Терза даздан дезаш ду вай. Цул тӀаьхьа аьлла пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам: «خيركم من بدأ بالسلام». Шух гӀоле верг ву шуна, аьлла пайхамар, салам далар хьалхе йоккхуш верг, дӀаволуш верг. Хьайна стаг дуьхьал вогӀучу заман чохь, и сайга вистхилахь, вистхир ву-кх со цуьнга. И хьалагӀаттахь, хьалагӀоттур ву-кх со цуьнан. Цо цхьаъ алахь, эр ду-кх ас цуьнга бохуш, хьо дӀа а вахана, и со гуш ву цуьнан, и соьга вист ца хуьлу, со цуьнга вистхир вац бохуш, кураллаш хила езаш яц. Хьо хьалхе яккха езаш ву ахь, вела къажар хьалха хила дезаш ду ахь, хьалхе тӀе ваха везаш ву ахь, «Ассаламу Ӏалайкум» аьлла, салам дӀакховдо дезаш ду ахь цуьнга, хӀунда аьлча хьо Делан дуьхьа лелаш валахь, хьуна Делера ял еза ахь. Амма и стагегара цхьа хӀума дезаш валахь, тӀаккха-м ша ду иза. Хьо Делера ял езаш валахь, хьайна пайденна хӀун ду хиъ, хьайна Дала ял луш юй хууш, Делера йолий сатуьйсуш хила волуш волу стаг кхечуьнга сатуьйсур дац. Шена пайденна дерг хьалха доккхур ду цо. Цундела а салам даларехь а, велаваларехь а, маршалла хаттарехь а хьалхо йоккхуш хила дезаш ду вай. Цул тӀаьхьа аьлла пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам: «خيركم من تعلم القرآن وعلمه». Шух гӀоле верг ву шуна, Къуръан шена деша Ӏама а дина, и Къуръан дӀаӀамош верг аьлла. Къаьсттина хӀокхахь, кхин нахана дӀа ца Ӏамийчий, массо а хӀо чохь мел болуш болу корта Къуръан деша хууш хила безаш бу. Массарна а вай. АллахӀ Дала хьекъал делла вайна, АллахӀ Дала кхетам белла вайна, АллахӀ Дала и Ӏамо аьтто бина вай. Тахана муьлхха хӀо чохь волуш волу стаг хьо Ӏовдал ву аьлча новкъа догӀур долуш ву, летар волуш ву вайх. Дала а ден агӀо, ненан агӀо, юртахь, хьуьжар, маьждиг, массо а агӀо аьтто бина вай. Делан калам ду иза, дуьнен чохь цул пайденна накъосталла гӀо, цо куьг лоцур долчу оццул чӀогӀа накъосталла ду и Къуръан. Массо а агӀо шайтӀий, жиний, массо а вочунах хьо ларвеш, хьан жайна ду и Къуръан. Хьуна и деза а деза, хьо цунах таса а велла, хьайна ахь и деша Ӏама а дина, хьо чохь хьайн доьзална, хьайн хӀусамнанна, хьайн доьзална дӀаӀамош хила везаш ву хьо иза. Нагахь санна хьан Къуръанца бала а болуш, хьо чохь Къуръан доьшуш валахь, ахь цхьа вирд дина хӀора денахьа, Дала мукъалахь, сайн ницкъ кхочу барамехь, хьан дешар шера хиларх терра, дуьххьара волавеллачунахь, масалан, пхи кехат бен ца доьшу ахь, тӀаккха тӀаьхьо 10 кехат доьшур ду ахь, тӀаьхьо кхин сов доьшур ду ахь, хьайга дешалучех терра цхьа барам хьан а лаьцна хьайна, даима лелош хила долуш долу, тӀе а лаьцна, хӀуманех вирд олу. Хьайна Къуръан дешарх цхьа вирд дина, хьо и лелош хилча, эхь лелош дерг чохь хьайн доьзале хила луур ду хьуна. Хьайн доьзале хоттур ду ахь сих-сиха, таханлера Къуръан деш ваьллий хьо? Яьллий хьо аьлла. Ца яьллехь, Ӏадиттал цхьадерг, ца тарлуш дерг Ӏада а дитий, Ӏада хьан Къуръан хьалха даккхал чехка. Уггар хьалха хӀара ду хьуна аьлла, и Къуръан хьалха доккхуьйтуш, цо чохь терго йийр ю. И цуьнан шен бала хилча. Шен бала а ца хилча, цо муха йийр ю? Муха эр ду цо? ХӀора денна дицлур ду иза. Шен и вирд дацахь, и доьзале хӀора денна ала а дицлур долуш хӀума ду иза. Цундела цкъа хьалха шен бала а хила, шена Ӏама а дина, дӀаӀамо гӀерташ ву. Пхьуьйра ламаз динчул тӀаьхьа вай дерриге мукъа ду-кх. Дукха хьолехь, цхьа наггахь верг воцург а, дукха хьолехь пхьуьйра ламаз дича, вай балхах а мукъа ду вай, вовшийн чу а доьжуш, вовшийн телевизоре а хьош, картехь лозург картехь лозуш, нардехь лозург нардехь лозуш, эрна хан юуш, хийла дукха адам ду. Цхьадолу доьхна хӀумаш лелош бацахь, делахь хан эрна пхьуьйра ламаз динчул тӀаьхьа дуккха дӀайоьдуш ю. Вайна маьждиг ду тахана, хьуьжар ю тахана, хӀора куьпехь хьеха нах бу, тахана дӀаволавелча, мел воккхачунна Ӏемаш ду иза. 90 шо кхаьччул тӀаьхьа, 90 шо, 80 лет кхаьччул тӀаьхьа, Къуръан деша бола а бен, Къуръан деша Ӏамийна нах бу хӀокху юьртахь. Нехан юьртахь, Ӏемаш ду иза дӀаволавелча лиъча. Цундела Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, шух гӀоле верг ву аьлла, шена Ӏама а дина, дӀаӀамош верг. Цул тӀаьхьа боху Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам: «خيركم إسلاما أحاسنكم أخلاقا». Шух гӀоле верг а бусалба динехь хаза гӀиллакхашкахь верг ву шуна аьлла. Ахь мел беш болу хьехам, хьо цуьнга чекх хьажа волавелча, дерриге гӀиллакх тӀедогӀуш ду-кх. Ӏибадат, ламаз дар, марха кхабар АллахӀ Делаца долу гӀиллакх ду, хӀунда аьлча ахь и эла ву аьлла, ахь и тӀеэцна далахь, оцу АллахӀ Дала бохург хьо деш хила везаш ву. Цул тӀаьхьа и Ӏибадат дӀадаьллачул тӀаьхьа вуьшта нахана юкъахь дерг дерриге хаза гӀиллакх ду-кх. Хьан нахаца юкъаметтиг муха ю? Ахь мел чӀогӀа Ӏибадат деш валахь, хьан нахаца юкъаметтиг дика яцахь, хьан Ӏибадатехь хьуна кханенчу къематдийнахь пайда ца хила тарлуш ду. Бухахь доцуш хир долуш ду иза. Цундела олу вай Ӏамал-Ӏибадата, кханалерчу къематдийнахь дӀаекъа езар йолчарех тхо ма де ахь, я АллахӀ, везан Дела. Ай, Ӏамал-Ӏибадат лардечарех де ахь, хьо нахаца йолуш йолу юкъаметтигаш ерриге Ӏамал-Ӏибадат ду хьан. Массо а хӀума, Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, ялсамани чохь уггар лакхахь хир болуш болу даржашкахь хир берш, наха шайна юкъахь вовшийн Делахь ву хьанех хазачу гӀиллакхехь аьлла, шен цӀе яьккхинарг ву аьлла. ХӀинца и цӀе яккха дуккха а хьега ма дезий, шена юкъах деш хир волуш волу стаг, цуьнан гондахь болчара цуьнан хаза гӀиллакх долуш ву эр дац. Нахана пайденна а хуьлуш, шена хетта хила долуш долу хало Ӏада а юьтуш, шегара пайда нахана дӀабалийта а гӀерташ, нах лара а лоруш, нахана тӀехула а ца хьоьжуш хила волуш волу стаг вуй, и ву нахана веза а везаш, Делан дуьхьа вари хаза гӀиллакх долуш олуш. Хьуна букъ тӀехьа деш дерг ду тоьшалла, хьуна юьхь дуьхьал деш дерг дац тоьшалла. Цул тӀаьхьа аьлла Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам: «خيركم أحسنكم قضاء». Шух гӀоле верг а шайн декхар кхочушдарехь а гӀоле верг ву шуна аьлла. Вайна тӀехь хила долуш долу декхарш, муьлхха а вай и кхочушдарехь. Хьо цхьа, масалан, нахаца беш хила долуш долу декхар хуьлу иза, хьан цхьа гӀуллакх хила, хьо нахера цхьа хӀума доккху ахь, даьхни доккху ахь, масалан. Хьо и дӀалучу хенахь, хьуна и лучу хенахь цо хьуна дика дина. Цо хьуна дика дарх терра, ахь и дӀалучу хенахь, и цуьнан пайда а болуш кепара дӀадала дезаш ду иза. Масалан, лучу хенахь, декхар лучу хенахь, иза декхарна луш хила волуш волу стага бехкам хӀоттийна дала бакъо яц, хьуна гӀуллакхана дала дезаш ду цо и декхар. Цо хьуна цхьа а бехкам ца хӀоттош, тӀе хӀума ло, хӀума ло ца бохуш цо хьуна, хьуна гӀуллакхана цо делла хила долуш долу декхар, ахь юха дӀалучу хенахь, тӀе цуьнан, уьстагӀ вахадехьа, бежнех вахадехьа, я кхин хӀума елла, я кӀади делла, я сом, совнах хьан цунах беркат хилла тӀеделла, тӀе хӀума яла йиш йолуш ву хьо. ДӀадаларехь хан сов вала йиш йолуш ву хьо, нагахь санна цо хьуна хӀоттийна бехкам боцуш, и далахь нагахь санна. Цул тӀаьхьа, и декхар ахь даьккхина цхьа хан-зама яьлча, дуккха а шераш дойлча, иза декхарех хӀумма а йоцу хӀума хилча, цхьаволчунна изза дӀадала лууш хуьлу. И дӀалучу хенахь, цо хьайна лучу хенахь оцу ахчанехь пайда болуш хиларх терра, и дӀалучу хенахь иза ахчанехь пайда болуш долуш кепара дӀадала хьажа везаш ву иза. Цундела вовшийн йолуш йолу юкъаметтигаш ларъяр ду иза. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, иштта хӀара дагардина: «خيركم، خيركم», шу гӀоле верг ву шуна бохуш. ХӀорш вайга, вай сутара хила, вай царех хила, вай дог даийта. Дала мукъалахь ницкъ кхочу барамехьа, и шайтӀа эша а дина, и дика хӀуманна тӀехьа хьалхо йоккхучарех хир ду вай. والحمد لله رب العالمين. آمين.